so e koma, e? Io, ni da bula vinaka tiko. When you wake up in the morning, you realize, you know, the blessing that God has given. Au vakabauta ni dodonu me da vakavinavinaka vakalevu. Se veitalia ga na cava eda sotava na loma ni siga oya. Ni vakavoci tiko na bula, da mai sota tale, au kila ni dodonu me da vakavinavinaka tiko vua na noda Turaga, e? Au kidavaka saka tiko na Kalou na Tamana, Kalou na Luvena, Kalou na Yalo Tabu, ena yakavi saka nikua, era na agilosi yalo savasava. Me vaka na dina na nona vosa, lomalagi da dau veitalanoa vata kei lomalagi. O koya na gauna ga ena tiko kina, na gauna sa da vakadonuya me da mai sota kina, o koya sa na tiko kina. E, dua na ka ya me da dau, au dau nanuma tiko meu qarauna, levu na gauna au sa guilecava. Ia au dau nanuma tiko meu qarauna, baleta na Malakai wase 3 tikina e 6 e kaya tiko, ni da veivosaki na tamata ni Kalou, e volavola o lomalagi, vola tiko o koya e dua na ivola ni veivakananumi. Ia, e dua na ka talei oya. Ni da mai veitalanoa, me da mai sota na kena gauna na yakavi nikua. Ka levu tiko na vakavinavinaka. Au gadreva tiko na meu kidavaka tiko na lumuti ni Kalou, talatala and Radini. Would like to extend the warm welcome to you and the family. I know Danny is here. And Anna, io. Au kidavaki kemudou tiko na vuvale vakaitalatala. Dou tiko na yakavi nikua. Nanoa sa dolava tiko talatala na noda masumasu, e? Vakavinavinaka vakalevu tiko vei talatala ena vuku ni kena cuqeni tiko na itavi. Nona mai tokona tiko na nodatou isoqosoqo lotu. We are so fortunate that talatala is here with us. Au dau kaya talatala, dou tiko mai Viti, e levu na gauna e sega ni dau lako yani vakalevu na local churches, baleta e veiqaravi o koya vua na tabacakacaka, e, vakalevu. Ia ni sa mai join-taki Brisbane Fijian, vata kei na levu ni ka e kila tiko talatala me wasea vei keda, dua na kalougata levu. It's a blessing to us, Brisbane Fijian Church, that Pastor is here with us, who can share his knowledge, wealth of knowledge, me baleta na veika ni matanitu ni Kalou se na veika ni lotu, vakaitavi mai kina, vulica mai na tamata ni Kalou. Sa kidavaki kemuni tiko talatala na yakavi nikua. Au sega ni guilecava meu kidavaki rau na qase Woodridge, rau tiko vata kei keda na yakavi nikua. Brother Bill, nomuni matavuvale, ni sa kidavaki. Ka levu na vakavinavinaka, e, vinaka vakalevu ni ratou bula vinaka tu na gone, dou bula vinaka na matavuvale. Keitou kidavaki kemuni tiko na yakavi nikua ena loma ni Turaga. Ratou na, rau na cauravou i muri, na luve i talatala Den, e? Au kidavaki rau tiko na yakavi nikua ena loma ni Turaga. Sega ni guilecava ratou na matavuvale mai Loganlea, e, tina Elesi, Sister Flory, kidavaki kemudrau tiko na yakavi nikua ena loma ni Turaga. Tou na gone mai Sunnybank tale ga sa tiko qo, e? Kidavaki iratou tiko mai Sunnybank. Kila ratou sa tiko beka i tuba. Sa laiva tale tiko na vosa ni veikidavaki vei iratou. Brother Soni. Uncle Soni, we are always thankful, e? O Tau Soni e sereki tiko na vuli. Dua na ka e cakava tiko o koya, kevaka ni raica tiko na Brisbane Fijian website, biuta tiko kina o koya so na short reels, e? Mai vua na noda keba na macawa sa oti. So na tukutuku biuta tiko i kea, ko na very, na important points sara ga, e? Koya e veivakananumi tiko kina o Isireli. Dua na ka na cakacaka e cakava tiko na background o Tau Soni. Keirau veivosaki tiko na siga Vukelulu, tukuna tiko o koya ni sa tekivu cakava tiko mai na Tusiti Vukelulu. Au sa qai vakacemuri koya tiko ga ni muri, meu raica na short reels ya, e. Dua na ka na levu ni gauna eso e vakayagataka tiko na o Tau Soni ena vuku ni kena cakacakataki tiko na nodatou page, e. Kena biu tiko kina eso na madrai vou, e. Sega ni koya na, e, sa oti koya na ka stale, sa biu mai eso na ka vou, ka fresh. Baleta na vosa ni Kalou me fresh tiko ga, se vakacava? E? O koya me fresh tiko ga na vosa ni Kalou na veigauna kece. So na itukutuku sa biuta tiko o Tau sa ka levu tiko na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu Tau, kidavaki tiko vata na nomuni matavuvale. Vinaka tale vakalevu na nomuni dau totolo mai. Mai dola tiko na vale ni soqoni, vakarautaki tiko na iyaya. Keimami vakavinavinaka vakalevu. Ka levu na sega ni guilecava. Veika vinaka eda cakava tiko, vaka e kaya tiko na Iperiu na wase 6 tikina e 10. Sega ni guilecava o koya na veika vinaka eda cakava tiko. Ka cakava tiko ga vei ira era sa lotu, e. Sega ni guilecava tale meu kidavaka na tala soqo lotu liu, Old Boy, vata kei Aunty Sai, na matavuvale. Tiko tale qo Tua. Ratou na gone. Tua, keimami vakavinavinaka vakalevu tiko ni oni tiko maliwai keimami tiko, e? Se bera ni oni gole i Viti, ka levu na vakavinavinaka, da lai keba vata. Da mai donui vata tale qo na siga Tini na masumasu. Vakavinavinakataki tiko na Kalou ni soli tiko na bula vinaka vei kemudou vakamatavuvale, old boy. Na vakalevu na yalodina, gole sara tiko mai Gold Coast. Au vakasamataka tiko na gauna dou cakava tiko, old boy, me cici mai, cici sobu, cici tale mai. Au sa na sega ni rawata beka ya. Ia au vakavinavinaka na Kalou solia tiko vua na kaukauwa, e? Me ratou veitosoyaki tiko, tokoni tiko na isoqosoqo lotu. Kalou sega tale ni tawa dodonu me guilecava veika kece ni cakava tiko ena vuku ni cakacaka ni Turaga, e? Au sa gadreva meu kidavaka na tamata ni Kalou. Brother Sali, vakavinavinaka vakalevu na yakavi nikua. Keimami sa kidavaki kemuni tiko ena loma ni Turaga. Keimami sa vakabauta na itukutuku sa vakarautaka o lomalagi ena vukea vakalevu sara na noda bula ni veitauraki ena noda wawa tiko vua na Turaga, e? Vakarautaka tale tiko o lomalagi na ikava ni tabaqele ni yaloda me lutu na nona vosa ka lutu kei na kena qele dina. Ni mai tiko saka tiko, dua saka na vosa ni veikidavaki lekaleka, cavukavuka, sa biu tale tiko ga e mata ni katuba. E tau saka e delamuni, sa vaka saka na kena levu. Sere ga me da tacaka kina na yakavi nikua, na Mai Lomalagi Vou. Mai Lomalagi Vou, ke sa kune na sere oya, au kerea me da tucake, me da vakaraitaka na noda vakavinavinaka vua na noda Turaga. 144, e? Mai Lomalagi. Amen. Kena ke vei keda da rawa ni tekiduru, tekiduru, da qarava na Kalou ena noda masu. Lomalagi na itikotiko tabu, Jiova ni lewe vuqa, na Kalou e loloma. Turaga, keimami mai tiko sobu na luvemuni ena yakavi ni dua tale na nomuni vakavakacegu na Kalou. Keimami sa donuya mai matai ni Siga Tabu ena 2024. Ni keimami rai muri sa balavu, keimami vakavinavinaka tiko vakalevu ena vuku ni bula vinaka o ni veivakalougatataki tiko kina vei keimami vakatamata yadua vakamatavuvale. Tavi sa qaravi mai na loma ni macawa, keimami sa vakavinavinaka vakalevu ena veimaroroi ni ligamuni sa dau dina. Ni sega ni sosovu se moce ena nomuni yadrava tu na bula druka ivalavala ca oqo. Sa ka levu na vakavinavinaka vei kemuni. Ni keimami sarava na veivakalougatataki o ni cakava, e sega ni tu vei keimami e dua na ka me keimami bolataka me idole ni loloma levu o ni sa cakava tu kina neimami bula kei na matavuvale. Keimami gadreva ga Turaga me keimami yalataki keimami tale. Bilo, qele, kavoro, bula druka, ivalavala ca, sasanukinuki, dua na tiki ni duka lailai Turaga e matamuni. Ni vukei keimami me keimami mai yaya ni cakacaka yaga savasava ena vuku ni kena tosoi tiko na nomuni cakacaka na Kalou. Ka saka nikua keimami mai tiko tale me keimami mai qarava tale na soqoni Turaga ni masumasu ena 10 na siga. Keimami vakavinavinaka vakalevu Turaga ni soli tiko vei keimami na gauna rawa ni keimami mai soqoni vakamatavuvale me keimami mai vakavinavinaka ka kerekere ni loloma vei kemuni. Turaga, na nomuni tamata ena nomuni waqawaqa tiko ena yakavi nikua. Sa masulaka Turaga mo ni na tiko vata kei koya, ni vodoki koya, sereka na wani yamena na Kalou. Ni me dabe na nomuni tamata mo ni tucake. Ni me galu Turaga mo ni vosa na Kalou. Ni vunitaki koya na nomuni ruku ni kauveilatai. Kemuni ga Turaga mo ni laurai. Ke dua na ka keimami gadreva me keimami vakalesuya vei kemuni na veika e nomuni. Lagilagi, na cecere, dokai, na rokovi. Ni vosa vinakataki tiko na Kalou levu, Jisu na isoro ka iVakabula. Siga Tabu vinaka. Noqu tale na kalougata na yakavi nikua, ka ni marau ni soli vei au na lesilesi vakalou meu mai gusu ni Kalou tale vei keda ena ikarua ni siga ni noda masumasu. 10 na siga ena loma ni yabaki vou oqo, 2024. Vinaka vakalevu na tukutuku eda sa mai bolei, vakananumi kina vakamatavuvale. Eda mai kidavaki tiko kina vua na talai ni Kalou, tamai talei, vinaka vakalevu na vosa ni veikidavaki. Eda mai vakataukeitaki tale kina na yabaki vou oqo, 2024. Bera wale ga ni na wasei na noda tukutuku na yakavi nikua, vanua ga ni dabe tale tiko kina, au sureti keda kerea ni loloma me dua na noda masu. Turaga, nomuni vosa keimami na mai waseitaka na yakavi nikua. Sa vakabauta nomuni Yalo Tabu sa tiko eke. Ia keimami gadrevi kemuni tale na veibula yadudua keimami na dabe me vakarorogo ka vuli mai vei kemuni. Ni soli vei keimami na vakarorogo, keimami tu vakadua ka vakanamata yani vei kemuni. Ni vosoti keimami Turaga, keimami tamata malumalumu vei au. Ni wasea na nomuni tukutuku, tamata gusu, qeleqelewa, tamata malumalumu sara Turaga. Sa kerea tale na nomuni veivakaukauwataki. Keimami masu ena yacamuni Jisu na isoro ka iVakabula. Emeni. Vinaka, na noda ulutaga na bogi nikua, tukuni tiko vaqo na kena ulutaga: The danger of being busy for God. Ulutaga nanoa, au mai raica tiko ga ni less is more, e? Ka dina na itukutuku ya. So na gauna e levu na ka eda nanuma meda na saga ena bula oqo, ka ni rarawa sega ni dua na ka eda na taukena. Da lako luvawale mai, eda na lesu luvawale tale. Saga oqo, sega ni oti da saga oqo, lako mai dua na ka oqo, da sa vinakata tale ga. Less is more. Vakananuma tiko mai na tukutuku au vakasamataka. Na yabaki qo sa tu tale tu kina na noda tuvatuva, na veitabana. Ulutaga ya, veivakananumi keda tiko, vinaka cake mo tuvana lailai na ka, ia e caka, e caka vavinaka. Vinaka vakalevu. Na noda ulutaga nikua tukuna tiko vaqo, the danger of being busy for God. Ena vola i Marika, kei na wase e 6, tikina e 30 kei na 32. Io, keda sa tiko dua na vuravura, a world of busyness. Busy at work, busy at house life, and you also busy, koya tukuna tiko na ulutaga nikua, the danger of being busy for God. Eda ogaoga tale tu ga vua na cakacaka ni cava? Cakacaka ni lotu. Tukuna tiko na noda ulutaga ni macawa oqo, siga bogi ni siga 10 qo, priorities of faith. Ena Marika kei na wase 6, tikina e 30 kei na 32, na kena vavalagi. The apostle returned to Jesus and told him all that they had done and taught, and he said to them, "Come away by yourself to a desolate place and rest a while," for many were coming and going, and they had no leisure even to eat. And they went away in the boat to a desolate place, they themselves. Qo na nona tukutuku o Jisu, koya vosa vei iratou na tisaipeli na levu ni nodratou ogaoga, na nodra vakacegui o ira na lako mai me ra mai vakabulai, ra vakani. Tukuna o Jisu ena vosa oqo vei iratou na nona tisaipeli, "Come away by yourself to a desolate place and rest a while." E tolu na vakanananu ya ena mai tinitikina na noda tukutuku nikua. Matai, tukuna o Jisu, o koya na taukei ni cakacaka oqo, vei iratou mai cakava tiko na cakacaka oqo, dou lako tani mada mai, cegu mada na cakava na cakacaka ni cava? Cakacaka ni lotu. Sega ni tukuni kina oqo me da sa kua ni cakava na cakacaka ni lotu. Tukuna o Jisu na nona vosa vakataki koya, "Away by yourself to a desolate place." Dua na vanua e vagagalu sara. Kua tale ni rogoca kina dua na ka, kua tale ni onotaki kina dua na TV se dua na cava, Facebook. Na noqu qiri tiko mai vei au o Wili. Qiri mai vei au, tukuna o koya, nikua na nomu iko na masumasu nikua. Au sa lako tiko mai, au sa lomaleqataka tale ga o yau. Vakaitavi nikua, qiri tale tu ga mo merawai. O iko mo lai pikitaki mili tiko mai na cakacaka. Ke cici tale vaqo, qai cici tale mai. Vakasamataka au 10 na kaloko suka. Qo me 11 mo sa tu tale tu i vale. Ya na levu ni busy sa tu vei keda e Viti. Mai Viti, au sega ni vaka sara tu vaya na busy. Au taubale vinaka sara mai bau ni cakacaka, yaco i vale. Vakameikasi, au sobu ga vaqo, Viti e vaka lako mai. Sega ni levu na ka, sega na motoka. Io ke sa tu na motoka, vakarawarawataki, vakararawa tu na talevoni. Kila na cava qai yaco? Na talevoni ya e yali wale ga, au sa kauta mai vaqo na talevoni meu vodo loma ni motoka. Au taura vaqo na talevoni, biuta vaqo dela ni motoka, luvata na noqu sulu cakacaka, viritaka vaqo, baleta ni katakata. Oti sa meu dabe i loma. Io, noqu vakasama ga, au na guilecava na talevoni. E sega ni vica wale ga na miniti, noqu vakasamataka ga, au na luvata ga vaqo. Au sa yaco tale tu vei Mero, au qai vakasamataka. Rai vaqo va na motoka, yali vakadua na talevoni. Cava? Busy. Busy vanua ni cakacaka. Lako tale mai vaqo i vale, tu tale tu na busy. I vei? I vale, me koya qo me vacuum taki, koya qo me caka vaqo, me caka vaqo. Tukuna tale tu ga na nodatou tukutuku nikua, the danger of being busy to the Lord. Kena ibalebale tukutuku vinaka se vakacava? Tekivu ni yabaki tukutuku vinaka da mai bolei tiko kina. Tukuna tiko mai na noda rarama ni masumasu. Ni Ni na levu ni ogaoga e sa tu nikua, na ogaoga mai vanua ni cakacaka. So na gauna keda sega ni kila ni keda tale ga sa sega mada ga na noda gauna meda lai cava. We have no time for our family. Na levu ni cakacaka. Levu na ka eda nanuma me na vu ni cakacaka, baleta na levu ni ka eda cava, keda vasaga. Sa sega kina na noda gauna tale ga vakamatavuvale. Io, sa qai mai tu tale tu na ogaoga ni lotu, keda sa qai mai cakava tale na cakacaka ni lotu. Ya na ka tukuna tiko na Turaga, vakarautaka na noda rarama ni masumasu. We are so busy in Christian activities and we forgot the priorities. O cei? O koya na taukei ni lotu. O Meri, dua na ka na nona ogaoga o koya na cakava na cava? Na vakarorogo vei Jisu, priority. A rai tiko mai o Maca, raici Meri, qai tukuna, Turaga, iko sega ni rawa ni bau vosa mada ga vei koya dabe tu ra qo. O yau au ogataka tiko na cakacaka ni lotu. Kila so na gauna na levu ni ogaoga ni lotu da cakava, sa da via lai lomacataki ira tale tu era sega ni vakacava, sega ni bau cakava tu dua na ka, e? Io, you are so busy in the danger of doing God's work. Yeah. No wonder, o koya na taukei ni lotu, qai tukuna vaqo vei iratou na tisaipeli. Dou lako tani mada mai vagalala. Lako vua na dua na vanua desolate. Ko sega tale ni dua na ka tu i kea. Cava? Rest a while. Tu mada vadua. Stop mada. Na talevoni ya e stop sara ga kina na ka kece. Qiriqiri tu mai me rua, sega ni rogo. Lako mai qo, mataka ni ka taroga, tukuna vei Wili. Brother, au qiriqiri tiko yani. Vaqo, vosota, na oti sara na qiri ni nodaru veitalanoa ya. Talevoni ya yali vadua. O ira na tu mai na koro, au tukuna vaqo, dua na ka ira na tu mai na koro, e? Sega vei ira na wifi, sega vei ira na internet. Ni da qai rai ga yani vaqo, da dau raica tu so na video ra tu mai, ra qo ra dabe tu, ra sigidrigi tu. Dua na ka na marau cakava tu ira qo. Laga sere tu qo ra lai bogi, macawa 7 kaloko ra lai oti. Mataka ra yadra tu, ira sega ni leqataka tu na gauna. Kedatou qo, au set-taki sara tiko ga na alarm, qo sa sega na alarm ni cakacaka. Dua na italanoa lako tu mai vua na noda ulutaga ni macawa qo. Na iKarua ni Veigauna wase 20, tikina e 17, vata kei na Same, Psalms 37 verse 7. You will not need, na tikina e 17 ya na lako tale tu mai. You will not need to fight in this battle. Position yourself, stand still and see the salvation of the Lord, who is with you, O Judah and Jerusalem. Do not fear or be dismayed. Tomorrow go out against them, for the Lord is with you. Tikina e dua, na Vakawiliki Somu, wase 20 qo. Sa lako mai na itukutuku vua na tui o Senka, Josefati, sa tukuni vei koya, raica. Rua na mataivalu rau sa tu qo, ra kai Moapi vata kei ira na kai Amoni. Rau tu vou tale ni qo, voleka tale tu ga vei ira na kai Cava na vanua ya? Io. Au a vakaraica tu na map, au vakawilika sara na cava mada e qai tukuni kina na Kalou me tukuni vei koya me tu vadua. Kila, so na gauna sa dede na noda lotu, se sa da mai, keda sa mai vakatautaukeni keda, e? Kalou, ya na Kalou na vakatara kina me da sotava mada keda dua na cava? Dua na dredre. Josafati sa tu na mataivalu kece. Sa qai yaco mai na, sa rai mada ga ni vaqo Josafati. Raici ira na rua na mataivalu qo sa tubu tu mai vua na tai kadua ni ra wasa damudamu. Kila koya na wasa waitui mate. Qo sa sini veiraurau vata kei na ka sa tu qo, sa na dua qo. Raici ira na gone ira sa rere. Kila koya na mate sa tu qo. Sa qai tukuna koya vua na soqosoqo taucoko. Yaco mada ga vei ira na gone. Tikina e 13. Now all Judah, with their little ones, their wives and their children stood before the Lord. Cava cakava ira? lolo vata kei na masu. Au vakasamataka tiko, o keda vakarau mai veiqaravi tale qo na loma ni yabaki qo, e. So na gauna, na noda ituvatuva vaka sa ka tu ga ni ya na ka lako tale tiko vakadra masumasu. It's like a routine. It's a habit. Na lako ga mai vaqo vakalotu. Siga Tabu ga keda sa vaka me, io, na kaukauwa dina me da lako mai kina sa sega. Koya dina ko keda mai lako tiko mai, sa sini vakaibalebale tiko kece tu na ka kece. Na cakacaka ni Yalo Tabu me keda mai raici Jisu ke sa sega. Tukuni ke oqo na ka qai caka yacova na tui qo. Ko qai kacivi ira kece na gone, tukuna ko me da lolo na masu. Baki qo dua tale na ivalu keda na vuru lako vata tale qo. Keda valu tiko qo veisiga, me da volunteer tiko na cava? Io, kura tiko mai tubu ya. Lailai tiko keda. Lailai. Da saga qo me da volunteer, me da kauta tale mai so, me da bau mai lelevu toka. The battle. Ke tukuna tiko na Kalou, na ivalu qo sini nomuni. Valu qo e noqu. Tikina 12. Oh, our God, will you not judge them? For we have no power against the great multitude that is coming against us, nor do we know what to do, but our eyes are upon you. Veibolei tiko na tukutuku qo, au vakasamataka sara tiko. I keda na liuliu ni veitabana. So na gauna keda sa, na noda tuvatuva na ka keda da kaya tiko, na ivalu keda cakava tiko. Keda sega ni kila cava tale na vuru ravuta tale na soqosoqo lotu qo na loma ni cava. Yabaki qo. Tukuna tiko o Josafati, tukuna o koya, you will not judge them, for we have no power against the great multitude that is coming against us, nor do we know what to do. Ko sa sini qai sakitaki ke o koya na ka kila, na tui, na ka vakaivalu, kila o koya a sini rawa i ke. O yau meu sa vakararavi ga vakaduadua vua na cava, qai tukuna vaqo o koya, but our eyes are upon you. Au wilika tale na tikina, tikina 17. You will not need to fight in this battle. Position yourself. Cava? Position yourself. Dou tuva, dou tuva sara vakavinaka, dou mai cava? Qai tukuna o koya, stand still and see the salvation of the Lord, who is with you, O Judah and Jerusalem. Do not fear or be dismayed. Tomorrow go out against them, for the Lord is with you. Dua tale tiki ni Vola Tabu kau tu mai vua na noda rarama ni masumasu nikua, na Same wase 37, tikina e 7. Tevita, noda lesoni ni vula tolu qo, Same. Rest in the Lord and wait patiently for him. Fret not thyself because of him who prospereth in his way, because of the man who bringeth wicked devices to pass. Na vakacegu tiko vua na Kalou, sa qai tukuna tale ga kena ikuri, wait patiently. Na levu ni noda ogaoga, busy, sa sini rawa kina ni da dau cava? Wawa, e? Tu mada vakadua. O na tamata ni Kalou o Tevita, o koya e tukuna o koya, au qai vakasamataka, cava na vuna e vosataka kina vaqo o Tevita na itukutuku qo. Mai na gauna volavola tiko kina qo, o koya sini ka rarawa, e? Tiko mai sa na dua qo na mataivalu i Saula. Sa qai tu lomadonu o koya vata kei ira na meca dina tiko sa na ya. Sa qai tukuna tiko o koya, rest in the Lord and wait patiently for him. Fret not thyself because of him who prospereth in his way, because of the man who bringeth wicked devices to pass. Oti ga na nona tui o Saula, karua sara ga ni tui o cei? O Tevita. O rau qo rau duidui, e? Au lai vakaulika se cava na vu, qo dua na tamata qo. O koya dau vakavulici, e cava? He wait patiently. O koya e taura na ka e vakavulici kina. O Saula, oti ga e rua na yabaki, katolu ni yabaki, matai ni yabaki nona veiliutaki. Katolu ni yabaki, nona wase 12 ga ni matai ni Samuela, wase 13, matai ni talaidredre. Wawa, vitu na siga, berabera mo Samuela, cava cakava koya? Tikina e 8, matai ni Samuela wase 13. Then he waited seven days according to the time set by Samuel. But Samuel did not come to Gilgal, and the people were scattered from him. So Saul said, "Bring a burnt offering and peace offering here to me." And he offered the burnt offering. Now it happened, as soon as he had finished presenting the burnt offering, that Samuel came, and Saul went out to meet him, that he might greet him. Qai cava tukuna o Samuela? And Samuel said, "What have you done?" E ka ca na ka cakava Samuela. O Saula, ni vakacabora tu na isoro. Sini ca. Kila cava sa yaco mai vei keda ni da sa dau busy, keda sa sini rawa mada ga ni dau wawa. Sa sini rawa mada ga na cava? Lotu, e? Sa sini waraka qo me waraki o cei? O koya dodonu me mai cakava na vakacabo isoro o Samuela. Tukuna o Samuela, au na oti vitu na siga na tike. Kila na cava, o Samuela e bera ga mai vale na vitu na siga. Wawa tiko o Saula. 30,000 na kareti. Qo na sotia mai sala dua. 6,000 ira na opodose. Sini wili rawa ira na vaka na mataninuku, ira na sotia ko ratou bale mai. Sa rai tu ga na vaqo o Saula. Va na ulunivanua, va na, sa raica koya sa rere. Levu vei ira na nona mataivalu sa ra tekivu toso. Sa raica ga koya sa berabera mai o Samuela, sa lako li cakava na cabocabo ni soro. Tukuna o Samuela vei koya, "What have you done?" Kila na siga tiko ga ya, keu na wilika sobu na tikina e 12. Na siga tiko ga ya sa siro tale ga vana, tukuna o Samuela vei Saula, "Saula, na nomu kawa ni sini dua tale vei ira na tutu vakaturaga sa soli vei iko. Sini dua tale tui." Oti tale tiko ga na lako Samuela, sa lai lumuti tale ga o cei? Ko na tui ko tukuna tiko ya, "Wait patiently." Vaqo, oi, sa rauta. O rau qo rau duidui. Baci oti ga ya, tukuni vei a lako Samuela me lai, o Saula me lai valu. Tukuni vei koya, vaqeavutaka kece na ka kece qori. Ni da sa dau busy, sa yali mai vei keda na cava? Na cava tukuni vei Josafati? Dou tu vua, e? Tu. Be still. Sa yali vei keda na wawa, da tu vaya, sa nanumi keda, cakava qo, cakava qo, cakava qo, cakava qo, sini rawa kecekece tu. Cala tale. O ira era waraki Jiova era na cava? O ira era na vakaukauwataki tale. Au vakasamataka sara na tukutuku ni talatala. Gauna vinaka, gauna cava na ivakatakilakila vinaka mo waraki Jisu? Waraki koya ga, koya na cava? Koya na lako ga mai. E? Na siga ga lesu mai kina Jisu, ya na siga vinaka mo waraki koya kina. E vitu na siga wale ga e tukuni vei o Saula o Samuela, wawa, 7 days. O ira na Isireli wawa 40 na siga, sa wawa tiko era 40, sa berabera mai o Mosese mai na ulunivanua, qai siro mai sa cava e yaco tale tu ira? A caka tale tu na buli kei dua na kalou bulumakau. Nikua keda sa tiko dua na gauna sa da vinakata keda na ka kece me sa cava? Totolo, totolo. Na timekeeper qo, Meroi. Timekeeper. O yau, au sini dau ka levu sara tiko vei au na gauna. Io. Ka levu duadua me da dau cava? Au nanuma sa voleka na 8. Tukuni tiko vaqo na tikina, lesu tale vua na nodatou tikina na Marika wase 6, tikina 30 kei na 32. The apostle returned to Jesus and told him all that they had done and taught. I vei? Vei ira na tamata ko ra lako tiko mai ya na cakacaka ni lotu. Tukuna o Jisu, and he said to them, "Come away by yourself to a desolate place, rest a while, for many were coming and going, and they had no leisure even to eat. And they went away in the boat to a desolate place by themselves." Sini ca na vakabibi ni da tu i ke, levu na ka eda sa ogogo tu kina, Sega mada ga na gauna tale ga vacava. Gauna ni matavuvale. A ogaoga tu mai vua na vanua ni cakacaka, lako tale mai vei? Ke, sega ni ca na ogaoga vakalotu. Kila na cava e leqa tiko ke? Sa sega na gauna vata kei cei? Kila na ka e leqa mai vua na soqosoqo lotu mai Efeso, Vakatakila wase 2. Tukuna na Kalou, mo wilika mada. I know thy works, Efeso wase 2. I know thy works, and thy labor, and thy patience, and how thou cannot bear them which are evil. Cakacaka kece ni lotu qo. Vosa vakadodonu, ka kece. And thou hast tried them which say they are apostle, and are not, and hast found them liars. Ka vinaka kece qo. And hast borne, and has patience, and for my name's sake has labored, and has not fainted. Sega vakadua ni dau cava? Vakacauoca na cakava na cakacaka kei na ogaoga kece ga ni lotu. Oti ya qai cava kena ikuri? Qo na ka, qo na vosa nei Jisu qo, me vosa, volavola tiko vua na soqosoqo lotu mai Efeso. Tikina e 4. Nevertheless, I have somewhat against thee, because thou hast left thy first love. Tukutuku bibi se vakacava? E vuqa na gauna sa da lako mai, da mai cakava na cakacaka ni lotu, sega ni ca kece ya. Vakaitavi tiko na talatala soqo lotu, sega ni ca kece ya. Vakacava tiko nomu gauna iko vata kei na Kalou? Vakasamataka na gauna o sa qai lotu mai kina. O, kena kamikamica. O yau droinitaki Jisu, ka kece, ruku na vanua kece, kena vanua kece ga au kila, dau tu kina na noqu gauna ni dau lako. Vanua kece keimami dau tu kina na gone ca kece ga ya, vanua kece au vola kece kina na veitiki ni Vola Tabu. Ya na kena kamikamica. Na kena kamikamica, na siga ga au veisau kina, e vica tale ga na lala cauravou keu dau lako tu, keimami lako kece lai vei. Se bera mada ga ni papitaiso, ya na kamikamica, the first love. Io, sa mai dede. Keda vaka sa mai vakatabera tautaukini keda tale loma ni lotu, e. Kila tiko ga qo na neitou valenilotu mai Walikutu ya. Tau ga vale na uca soso. O iko kevaka iko vinakata mo kua ni soso, mo lako varanadi ka mo vakabuti ke. E dua na veitamaki levu ni tau na uca. Ia ni se kamikamica tu na lotu, na vanua ya sega ni bera. Bera tale o ratou na tiko Walikutu kea. Keitou na gone kece mai Kalakana qo, e 9 na kaloko sa tu kece tale tu mai kea. First love. Au via tarogi keda nikua. Vakacava na first love ya? Sega ni koya na cakacaka ni lotu, nomu first love ya na gauna kamikamica na nomudrau sota kina vata kei na nomu cava? Dua na cauravou kei dua na gone yalewa. Gauna kamikamica duadua na gauna cava? Io, ya na ka vakananumi tiko kina na soqosoqo lotu mai Efeso. Na tukutuku na noa lako tiko mai vua na soqosoqo lotu mai Efeso. Oti tale e 32 na yabaki qai vola vola oqo o cei? O Joni na vola ni Vakatakila. O Paula a volavola mai Efeso. Na wase e 1 tikina e 15. Wherefore I also, after I heard of your faith in the Lord Jesus and love unto all the saints. Ko dua na lotu, soqosoqo lotu dau loloma oqo. E lomana na Kalou, lomani ira na veiwekani. Io, qai lai volavola tiko after 32 years, sa yali na cava? Sa yali na loloma katakata ya. First love. Na tukutuku ni noda ulutaga lako tiko qo, the priorities. Dua so na gauna sa tukuna tale mai ni lotu. Cava? Tukuna tale mai ni lotu. Sa na gauna sa boro masu. A raica. Au wilika sobu na vola Efeso, au sa via tini na noda tukutuku nikua, sa vo ga e 5 na miniti. Qai tukuna vaqo na tukutuku o Jisu, sa qai tukuna vaqo. Kevaka iko sa gumatua ka yalodina, au na solia vei iko mo lai cava? Kania vakaitaukei na kaukauwa tiko mai vei? Parataisi. Parataisi na vanua buli taudua mada kina o cei? O Atama. Where Eve was. Buli o Atama, biuti koya vua na were. Ya na vanua e yalataka na Kalou vei ira na soqosoqo lotu mai Efeso. First love. Qai buli muri o Ivi. Kemuni na cauravou kei na goneyalewa. O Ivi qai oti duadua e muri. O na buli kina Atama, Kalou biuta dua na were, biuti koya i kea, na vanua ni drau cava? Rau sota kea. E liu na Kalou, vaka na ka kece ga eda cakava. First love. Ke o gumatua, au na solia vei koya me lai kania vakataukei na kau ni bula tu me yalataki tu, e tu mai vana vei? Vana parataisi ni Kalou. Na tukutuku nikua sa veibolei tu vei keda. Sa qai tekivu oqo na yabaki. Kevaka sa yali tiko beka na priorities ni noda bula, na nomu gauna vata kei na Kalou, o iko vakataudua. Qai muri na nomu rai lai lotu vata kei na matavuvale. Mataka lailai nikua au sa moce tu, sa tukuna o Mili. Koya via sarava dua na, vagataka na noqu talevoni. Tukuni vei koya, "There's no phone, my phone is gone. What?" Tukuni vei koya, "Gauna qo, cava? Masu." Au raici koya sa masu. Io. Kalou sa vakatara so na ka me kau tani vei keda, me koya na ka vakaosoosootaki keda tu. Busy, busy, busy. Ya na ulutaga nikua. Busy vanua ni cakacaka, mai busy tale vale. A sega ni rawa mada ga ni o lako mada mai mo dabe mada mo cava? Masu mada, e? Sa lako mai qo sa raica tale tu levu na ka tu qo e loma ni vale me caka. Tukuni tiko kina na nodatou itukutuku mai Efeso. Efeso, caka, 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 caka tu ga, sa yali mai na cava? First love. Bulai keda tiko nikua, vakananumi keda na bogi oqo, matai, tukuna o Jisu vei iratou na nona tisaipeli, dou lako tani mada mai. Come out. Lako i vei? To a desolate place. Kena ikatolu, ya meda masulaka. Set a time. Cakava dua na nomu date. Na ka veibolei tiko mai na rarama ni masumasu qo. Loma ni siga, vica dua na macawa. Nakinaki tale tu ga na soqosoqo lotu. Yabaki qo meda set up mada, da siro sobu mada yani vei. Io, da lako mada vakamatavuvale, ya na gauna vinaka. Au dau raica tou tamai sa oti. Tou dau siro sobu. Keitou a lako ga na yabaki sa oti. Dua na gauna vinaka ni da lai cava. Da biuta mada mai vaqo, da gade sobu mada. Sega ni ca, ke sa tukuna o Jisu ya vei iratou na tisaipeli. Cava? Dou lako mada mai, dou lako mada dua na vanua vagalala, cava tale? Rest a while. Me dua na noda masu. Vinaka vakalevu Turaga. Vei keimami na tukutuku nikua. Levu na gauna keimami sa ogaoga tu ga. Ogaoga mai na cakacaka, i vale, keimami sa mai vakasama tale tu ga na ogaoga ni lotu. Sa yali kina neimami veiwekani dina vata kei kemuni. Vinaka vakalevu nomuni vakananumi keimami na bogi nikua. Keimami sa masu, kerea tale na nomuni veiliutaki. Vakavinavinaka ena yacamuni Jisu na isoro kei vaka.